Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippines, Standard Time, las 9:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, kinamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Walang batid ang gimmick pag ikaw ay very lucky. Sabado night, sumuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights! Siyempre Sabado night, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights. Sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Mayang gabi sa liwat, kamusta naman mga panangga namon tagpanamati, region wide, mga palagad naman kita sa nabilin isa kaunas, 17 minutos. Karon gadlaw, Sabado night, petsa 23. Uy, sa mga maninay kag maninoy preparar. Sa mga ihada kag ihado preparar na para ganar 32 dias na nga nabilin. Pasko na. Kasi lipat ka. 39 dias na lang nga nabilin mga babay na sa ato ng tuig 2019.
Kagato naman na biyabihon ng bagong tuig sa 2020. Sabado naman nga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kadanda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga namalhag sa police blatter entry sa atong sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kadulungan oras sa kabihon pang Sabado night. Liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman nga bantayan kagimulsuhan amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is pang Sabado night. Buylog nato na puwersa ni Aksyon Mamang ang Dipensyon. Back to back kay Aksyon Papang Alvin Graba. Aton nga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. As usual ang aton mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita sa nasyonal kag balita sa international. Monitoring Center sa Aksyon Radyo Bacolod, buylog naton ang puwersa pang Sabado night man, Lover Boy. Aksyon Marlon Hinovea. Opdan magkita sa ato siling mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nalmar Madera, back up diri sa kay IT expert, kay Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ninyo sa nagadang kurma na Aksyon Night Patrol Program, Lunes hasta Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 14 minutos nga pagpangalagat inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una nga bahin sa ato siling pagpangalagat ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred Mangostinso. Para nga mangin healthy body, mahamot ang aton lawas, preskong presko, gamit kita Dr. Alfred's Mangostinso. Sa imo paggamit sining habon, Dr. Alfred's Mangostinso, dula automatic ang baho sa imo sining lawas. Balaw ka kung kaysa may ara nga tao yung balhason bo ara man imo baho nga ulinghod na skrabaw. Hindi na sinimula nila nga maisog nga baho. Ang katapat sina para madula ang baho sa lawas mo, Dr. Alfred's Mangostinso. Para nga maging matinlo lawas mo, kag smelling fresh. Wala sang baho na nagabilin sa lawas mo. Kung ang ginagamit mo sa pagpaligo, Dr. Alfred's Mangostin Soap. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, kadtoi, pamasari Daranaxon GA Esteman Building, ara dira ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadra man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat. Damo man sa balatiang na payo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, bisan diin lang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy.
More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa lab extension. Uy, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta sa Biyernes. Upod sa kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, tadtui. Tama sari, Nalanakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Live Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! By the way, ang pinakaulihing alakat sang panahon sa gin-release ang Pag-asa, ang bagyo nga si Saran medyo naghina na kag isa na lang ka tropical depression. Pero magapabilid ini sa northern boundaries sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Nobyembre 23, karong adlaw Sabado, alas 4 kay na siyang kagahon, ang mata ni Bagyo Sara nakitaan sa 700 kilometro northeast sang Basco, Batanes. Dalagyapon ang maximum winds, hangin 55 kilometro kada oras, malapit sa sentro. Kakon kaysa may ara pagmulumadlo sa gihapon, nagasaka 70 kilometro kada oras. Nagagiho ini sa north direksyon. Masyado kahinay ang giho ya. Ang randa diya. Wala na sang tropical cyclone wind signal nga ginabatak subong. Ang bagyo nga si Sara, gina-forecast sang Pag-asa nga magagawa sa Philippine Area of Responsibility sa sulod sang 6 ka oras. Pero magapabilin ang posibilidad nga si Sara durante nga nagahina ang puwersa kag bangin low pressure area na lang anti siya magwa sa Philippine Area of Responsibility. Ang northwest monsoon amo ni bali ang nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sa aton pungsod, ilabi na diri sa Western Visayas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Ang lakat sang panahon, latest update sa weather, ginadurong sa inyo sa saya magkapagswabi nga sabor. Pero amo na silita nga jutay na makuha mga benepisyo, pareho sang antioxidant nga nagapanubo sa resgo sang cancer. Madamo ang nagaantos tungod sa pagsaka sang acid sa barato nga kafe. Ayos, so ang good news diri, mayara 46 kasahi sang antioxidant. Mayara pa ginatawag nga beta-carotene, vitamin C, B1, B2, B3, kag choline nga kinanglanon sa pagpayo sa aton lawas. Amo ini ang sik na may bulong ka pa. Imo ini sa Balongay, Santos kag ang timplada kag healthy fat. Santon Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Mabulubog na ang tiyempo subong diri sa Bacolod. Pero may best ko sa nga nagapaang. Ang pagpaang niya ko sa hindi mo gid malikawan bla. Gato pa ang tulutalithi, lipis nga ulan. Kung kisa may best man nga nagabulubaskog man siya. Kakapyar ka mo kung gabi bla, hindi gani kung kagahon. May mga pagpulo pangilat sa pila kabahin sang atong sininga probinsya. Ang kagahon nga hangin nga nagaigo bla sa imo sa lawas. Kung nagalakat ka kung kagahon, ay abaw. Hindi mo do Disyembre na. Disyembre. Ayos! Hindi nga ba sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Mighty pagpabakod sa ato sa nga immune system. Mighty obo, sipon, trangkaso, pneumonia, TB, ang ibang pangabalatian. Kombinasyon Tomarta Mighty Herbal Capsule. Kampiyon gid ang kombinasyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Magabi dira sa kay Mama Bethelao sa Binalbagan. Kamusta ka dira? Mama Bethelao, Manang Becky Lao, Kumari Jan Silao, Kumparing Nelbert Adlan, sa kay Tuto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kay Kumparing Jekyll Jude, ha? Iyado dyan ka kay Nene Lao. Of course, hindi mapaulihi ang mga pamboys dira sa may Shell sa Binalbagan. Ang mga empleyado, security guard, sa accounting, kagkedan department, tanan, sang Biscom Binalbagan, gamonitor gisla sa aton. Sabi na gid si Miss Nora de Mebildo, kag si Mr. Levy Frias. Nagapaurok-urok. Engineer Nonoy Galunan, kag Ma'am Jolie Hamandres, ang O-Sector, Industrial Sales Kabangkalan, kapaurok-urok man sila. Kuman si Mr. and Mrs. Joseph, kag Julie Chua and family. Sakay Mr. RMK, Tuto Katalbas na, yung Mrs. kabataan niya, amon amigos puno lunok. Of course, ang awardi kag mapisan ng LTO Chief sang Bacolod, si Mr. Jovan Tampos. Kaya pa urok-urokin siya. Amati sa Action Night Patrol Program. Inday Kasmer Rose Pisong, ha? Good evening kay Kasmer. Sa kay Ojor Limor Ortaner, akong idol. Greet ko lang ako nasawa, si Rose Reston. Ako nanak si Bingbong, si J-Boy, kag si Nico. Alin na kay Toto Salderiston. Uy, ang mga taga La Castilla na police station, gamonitor man sa aton live streaming. May gabi dira, ha? Sa mga miyembro sang La Castillana PNP. Taga-monitor sila sa aton sining live streaming, pagi sa aton sining Facebook page sang Action Radio. Salamat gid La Castillana PNP. Kay Manong Ramon, kay Manang Lilia Taton, ha? So, Mrs. Remo, kag Clarita Tampipi, Toto Clark, tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tanguba, nagapaurok-urok sila. Pamatig sila sa Action Night Patrol Program, ha? Salamat gid, ha? Hindi man kompleto ang gabi kung hindi sila makapaurok-urok. Okay? Ang iban karon, ha? Tagaan-ta na karon Chimpo kag Idolo Pangon. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:57 na. Oy, happy birthday gali kay Eric Magbanwa Jr. Nagahiwat gid sa yakadlawan karong adlaw. Kay Toto Eric Magbanwa Jr. Happy 18th birthday. Salamat din sa mga nag-greet, ha, kay Toto JR. Happy birthday, Toto JR. More life, good health. Alin sa akon, alin kay Mama Nona, alin kay Inday Norica, bilog nga pamilya, di maala. Kag sa tanan-tanan, mga schoolmate,
dati classmate ni Eric Jr. Ara gid kay na. Kaya sini nga espesyal nga kadlawan. Hindi ko lang may isa-isa lawag. Thank you very much. I-check na ito sa Patrol 2 Crossword Patrol. Iwat na kamustahon ang sitwasyon sang Metro Bacolod. Sabado night, paglibot-libot ni Mamang Ann, upod kay Papang Alvin. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa aksyon ang Defensor. Mang, good evening, Mang. Yes, Action Eric, mayong gabi. Good evening, Mang. Yes, mayong gabi. Happy birthday kay Action. Lumatipyada ka pa, ha? Kay Eric Mabano Jr. Oh, yes. Dennis Action Eric. Ha? Dennis, ha? Si? Si Eric Jr. 18. 18. Happy 18th birthday sa kay Eric Hamtong Jr. na nga, Magbano. hamtong na nga soltero. Di na ko no, mali pa bang Alvin? About mabalbalagin si ni Mama Yanuna. Kay Papang Alvin niya isang nag-edad pala sa 15, magamiga-miga na siya. Temprano pa ni Temprano pa na siya amo na nga daw kuan siya gahara-harasa. Those were the days. Yes, of course. Sa chimpo na yan ni Papang Alvin. Mga kabataan pa, mga kapanahunan pa ni Papang Alvin. Ganit, isubong yan. Subong millennials, no? Mga millennials. Sa tila na niya, ikumpara mo yan sa mga millennium. At mga tigol packs, bla. Correct. Muna si Papang Alvin niya, hindi mo lang yung mawakwan-kwan. Si Papang, anong kwan-kwan man? Anong kwan-kwan man? Anong yung kwan-kwan ko man? Kwan-kwan man. Neta na yung lakay, tatlungan ko dana. Kaya hindi ko klaro nga ko niya. Ang signal? Ako niya signal, ang generic na nilang ida. Ara aga, nami gilang signal mo, klaro. Ora na. Correct. Git ko na ako niya monitor. Okay. Yung monitor ko niya hindi mayuga, sa ako, no? Doy di klaro ang imong maayo nga tingog. Musta mang subong Bacolod mang do Sabado night ito mo subong no dumayo ang kalanaan kagilimnan. Sectionary, actually ang patrol nagalabay sa karon diri sa area sa Dalan Lacson Actionary. Di nga lakson na. Diri gid sa area sa GNC. Rakada na yun sa 9th Street, Lacson. Sectionary. May kipadulungan kita sa area sa nga barangay Mandalagan. May ara kita sa follow up, that's why nga tika kalabay kita diri. Tika musta da? Ara man ang GNG? Ara man ang GNG. Makita ba naton nga may tao sa GNG. Ang lain ako wala tao. May ara. May ara GNG na gina. May tao. Of course. May tao. Higit pa national rin. Siling ni Eva kag ni Joel Sangko niya, good evening. Salamat sa manamit nga pagkaon kaina halin sa birthday ni Tuto JR. Again, happy birthday. Ay, correct. Salamat of course. kita. Salamat man sa nagdala. Salamat man sa nagdala dapat. Gindalaan gid siya. Nagdala mo. Wa siya nagpasalamat sa nagdala, no? Salamat sa nagdala? Ba't may araw pa ginaya? May sagpan sa? May sugpo na. Sige. Siling ni retired Police Colonel Placido Hintereo, siling niya, happy birthday kay Eric Jr. Correct. Salamat kid kay Captain kay retired Colonel Placido Hintereo. Inaiya. Niya si Ann nagdala, uya man ko ba? Siling ni Eva kag ni Joel Sangko. Di ba, ginalaan ko sila. Dapat mapasalamat man sila sa Tiara na gani nagpasalamat sa kasi mo. Iya. Nakadlaw ka si Eva kag si Joel niya, Kamuhang kasang na si Ann gali ang nagdala gali. Of course. Ako kung nagbit-bit para sa ila. Namunod ang tirada. Of course. Tika daw maayo kag subong eh. Ay, alangan wala. May subong ato niya mood. May mga adlaw subong sa Saturday, Action Eric. Yes. Subong naman kita nga nag-banding ang duha sa kahanginan. Pero ka naya-naya sa nga ako niya tiyag.
Ano. Ito ka namin sa ako niya tingag. Uy, mo patingong golden voice na. Kara, ito ka bet mo. Ako pa yamatik. Ako pa yamatik na ya. Very good. Ka very supportive sa iyo, Action Eric. Thank you so much. Ako pa ya. Thank you so much, Action Eric Magbanwa. You're welcome, Mamang Andy Pansor. Hindi ko gano'n. Ang ayagay magmamang mo. Sige. Papang. Mamang. Oh. Pasugta na lang basta diri lang sa kahanginan. Hindi na pagsugpo ni sagwa. Sige. Correct. Ako na generic sa paglibot-libot para sa patrol. Happy na sa aton yung mga nakitaan. Diri sa may isa ka mall. Sa likod lang na di sang provincial. Ay, sakto ko? Provincial capital. Oo. Namiagi ko din sa ilang yung mga lights. Kaya dance. Kaya change color Action Eric. Oo. Kanami dan tawon. Actually, na-videohan ko siya kagina, galing kay wala ko na sense. So, pasensya gina. Pero basta namin siya, kung makalabay ka dire, wala ding makakuha, gid or makakatch, basta ang atensyon sa mga nagalinabay dire sa Action Eric, subong pa nga gabi. Okay. Kung makalabay ka na, di makatry ka agi-agi, dire, di makitaan mo ganda ang kanami sa change of colors dire Action Eric. Ay, galiga, in color? Oo, tapos, may fountain pa Action Eric. Ay, nada? Oo, makitaan mo ganda dito ka gasunod man bala sa pag-ilis-ilis ang color Action Eric. Ito ka nami lang tawon. Tumano ka bala dimat ka sa pagtulok. Ay, gali. Amo na sa manami. Kagtapos, mapil mo na gid nga malapit na talaga. Ang Christmas. Pasko na. Ay, hindi mo magkanta. O na, sinta ko. Ay, kanami Ito ka nami sa tingog. Hanap kita. Galing kayo, ko sa bumili mo pinakanta. Kaya mo may kanta ng hindi bla? Ay, lain bala. Lain sa ganing, ano na ganing energetic action na Alvin Feliz nga, ano? Navidad. Naman na? Ang energetic na bala nga pang Pasko nga kanta. Damo eh. Ano na gani? Pasko na naman. Naman na? Wala pa gid labot. Amo na. Ano? Di ba, mati bala, ipon na rin na. Ano? Ibigay mo na. Ayo di purma. Nagdadrive ka ba kumakain? Ibigay mo na. Hindi tayo ba? Di ba kasi po na. Believe ba? Correct man. Ay, nakikita ko niya tingog mga ka-action na. Nagawa niyo dito, gabi na. Hindi kita daw sagad-sagad sa pagkanta. So, napilitan lang ko. Nagdadrive ka ba May kumakain? gabi sa kay Patrolman Luke Madrid. Ikaw, Lord ka. Ang mga taga-bitaw, Bunga ka. nag-bargar. Gani si Inom ka. Patrolman Luke Madrid Ikaw. monitor sa ato sa Inom ka pa lang, Facebook page. Wala sa likod. Huminga kayo. Sa aton pa yung YouTube channel, Actionary. Oh, yes. Inom ka sa susunod na araw, no? Human. Correct. Bakit Manila Meron ang dala dyan? kuninit Ano, ng drugs kalataw yan? sa page. At least, Tapos may pa mo. like pagin Actionary. Correct. May gout ka, no? Pag ako makasubscribe ka para ma-follow mo Mo, na yung kausap mo video naman. sa Action, right? Paling kita. Wala po sir, wala po. Ito ka namin, masaga ko yung mga inbox. Pulis taga T-shirt mo kay papalada visibility. rito, ha? Huwag kayo kumakain habang nagmamaneho, ha? Sir. Di ba alam bawal yan? Ate Prano, pas na naglibot? Oo, ang Police Station 1, I think Wala ba akong babayaran? okay na ang Police Station 6. Nagmatama-tama na. Pinag-iba ako, eh. Okay, nagalibot na sila yan sa ilaman na area over Ito pa, sabihin mo to, ha? Okay. Bawal umupo sa harap yung mataba. Purpet lang dyan. Suwang kita ng ano, eh. Facebook mix, eh. Police Station 2. Ang mula natin kinabatay. Kung ano yung sibugin yan, ha? Kasabihan pa mo, ay basi may arak naman siya. Medyo piloso po itong ano na ito, eh. Amo na ganun. May ka ulit. May ka ulit. Ako maglinong na. Bulok pa yung crispy bata na kinain mo. Pinong pa ng pulis. Ay, kaya sakop mas natin ng biyon. Ito kikiam. Hindi na nabeng isa lang kabilo kung Austria. yung mga i-follow up. Nga. Doble ako kay isa. Kanina ka pa nandito. Sabi ko, dumuti ka na. At tuman ang action na radyo. Inaday, amo nung mayo nga tradaga. Correct. At tuman to dayon. Oh, Kay kung din mo ng action, araw mo ng action na radyo. correct. Dali ko na lang po kaya sa talyer. Matik na. Matik. Matik na siya. Sige. Sige ka lang siya direct sa pinaman yung mga situation natin nga nakitaan. Dili sa syudad sa nga Bacolod. At nga sako sa nga dili sa Dalan Lacson. Sino na? Jobert, I mean kasako. paano mo ba malalaman pag yung helmet matibay? Oo, wala mo sa mga nagalinabay diri. Hindi lagi ang mga sarakyan ha.
Hindi pati mga tawo nga nagalinaka. Okay. Okay, di Sabado, ang iba na siguro, di nagaw-lagaw man, iba nagapapuli pa lang. Sabayan natin sa isa din kayo naka-hotel. Okay. Ara sila sa guwaan, ang mga personnel, o puli naman siguro. Carbon fiber. Amo doon nakitaan gid naton paglabay. Test kita nakalabay sa GNG. Okay, sa GNG, damo, matawo. Kitaan mo gid nga kadamo sa tawo nga naga-trutambay kay adlaw sang Sabado. Sabado night. Dalan gid. Of course. Dapat na. Nakitaan sa gid. Dapat na. Ihong sa tao nga nagagawa ng ginabit-bit. Of course. Ang balik ko pag mapasok ko na. Dapat yan ang unang Ang mga pulis dala na nagyapo, no? catchable. Kasi ang utang, pag nagsuot ka ng helmet na tumatagal ng 30 minutes, bumukulong utak mo. Pero So, kailangan nakita ng na leader. yung mga binulan, may arayan sa mga Okay na. nakita na to na duwatag to. Then, pag Duwatag to nagtatrabaho ko sa mga construction, kasi malalim yung pahamtang sa mga area bala. Okay. Nga kung prone niya sa kasi makitaan mo ang presensya lagi dyan sa kapulisan actionary. Subong agad. Amo nang mayo. Ano mayo para linong ang kolon. Correct ko. Away man ang pagkagaw sa tao. Pero bumabala yung icing. Amo nang tirada. Breather. Ipatan na lang ba? Si Kwan, mas nilipit pa. No? Diba? Then, ang pinaka malalaman. Uy! Malalaman mo matibay talaga ay ang testing sa pamamagitan ng Birthday ya kapo. Juggernaut. Way ko ginagkong ko. Bakit Juggernaut sa sa iya? Pinag-greet yun sa iya yan. On air, on air. Ay, wala ko nakalit. Dapat i-greet mo sa una. Yeah. Ati, belated na lang liwati. Ha? Belated happy birthday to my love, John Ray Tarasono sa Ba, my love, Puerty. Puerty. Amo kita basta, palangga mang tao. Oh. Amo na. Hindi na ko. Hindi na kita actionary sa pinaman ka mga natipo naton, yung mga headlines or mga information. Sa diri ang mga nakuha naton bla, diri sa kapulisan, kag even man sa hospital. Pero taway sa mga actionary sa hospital. Wala kita sa may nakuha, ganyan mga kalabanan or insidente. Abi, kado usual kung Saturday, may aragi na sa mga insidente abisang pagbuno or paglabo mga mamo na mga cases pues buno kalinong kita na naton kalabanan diri by bus operation yang area sa police station 4 kay ina nagakandak sang by bus operation ang sang siniman sini nga gabi man ang by bus operation man sa police station number 3 taga didto pa sa akon didto pa sa akon yung location man Tom 6 ba? Dito ang bypass operation, pero dako man na nakuha sa kapulisan sa isa iya kalolo actionary. Lulo na magobligya pa siya buno. Amo na gani, tisingit pamangkot sa sang kapulisan. Nagasulat pa sa nga iya man nga mga pa-statement. Out pang ano lang ko no, pang bulong niya lang kay ginahapo siya or what. Amo na actionary. Ito kalayo naman nang sapo bulong sapo aw. Amo na gani, tapos ang isa pa. Mariwana, guro ba si guro pati pa ko. Isa pa rin ka punto, Blackson Eric. Tising iba man ko, dalawa, isang nadakban ka, nagduhan ka nagagamit. Inapo ka man to. Bligya. Nagani. Di, ang hambalya, wala man, sir. Ay, nano. Layo aw. Pila ka mga gabaan, man. Amo na yan, ito kalayo, gising iya nga mga rasones, Blackson Eric. Sige lang, iya man na. Ti subong ara to sa. Ang tani ba sa pagkatigulang na tani ba mapataha man sa kag palayo na sa sabisyo dapat ligasin na lang ibilin niya sa mga kapuhan niya kag sa mga kilala ya. Amo na gani actionary kay nablang at the age of 62. Kay may bilin-bilin at age of 62 may plakadlo madulak na sa kalibutan bramo ya panghalit sa parehas mo sa kabataan. Wala gani actionary. Di ba? Di particular ya ginaya nga given ganya makakonsumo sang mga mabaligya, abi halimbawa nga mga illegal drugs, mga kabataan, actionary. Ay, pagkatigulang ka na? Ate, Malaman ka na? Diyan mo na gani actionary. Dito sa mga atutusaho sa police station 3.
Antes nga namaya pang lakat-lakat mo kag lagalaga mo, di mo prisuhan mo tiner. Tinel, to sa danay, kay ginahapo sa kuno. Ay, sus. Mga dako-dako man ito nakuha sa iya. Nga ko ano sa bo, bulong sa apo, aw. I don't know lang aksyonerik. Ito mo ito yung rason niya, iya. Rason nga bulok. Rason nga, nga tama kalayo. Kalayo, nga rason. Mga Apo ka, sabo ka. 330,000 worth sa nga... Mo sila mula mga hapo ka, gamit ka kabligya ka sabo. Mo na gani. Hindi niya rason. Katay plakon ka isa nga do kalayo na gid. Layo og bahol. Oo, layo na gid. Tiara sa bong sakwan, custodial facilities and station 3. Ang may gwardyado lang siya, gipapungko lang sa danay sa may... Sagwa lang. Sa atubang lang isang death dabla sa police station 3. Pagrespeto na nasang pulis sa kapag katigulang ya. Mo na gani aksyonerik. Ay, oo. Ay, gabi ang yung lang dulo sa dahil gipapungko. Kaya sabihin ng upod siya itong mga pamilya ya? Wala aksyonerik. Ginkandak ang operation, siya man ang isa. Hagti mo to, nagtuhan. Mangkot siya, normal man lang yung sabat nga muna. Gabaligya siya, nagagamit siya. Doon ka namin magamba siya mag-siling nga gabaligya, gagamit siya, no? Oo, mo na gani. Kaya may previous case pag it's aksyonerik. Drugs man? Yes. Ko nagigiliya. Sa dugo, inagigiliya. Oo, mo na gani. Hindi na kasi dalala sa pagkahapo, yung balatian, kundi dugo, igidya, kapatasan niya, maligya sa bu. Kaya nakaagi na siya dakop. Yes. Ano ka pa kung nga, probably mo maning reason kung nga nagsige pag is aksyonerik. Oo, Kaya na-dismiss sa iya nga case. Ang previous, hindi ba lang illegal Hindi nga hugada ni, hindi ma-dismiss kay bypass, no, be recommended ni. Mo na gani aksyonerik, section 11 and section 5. Good lie man, no? O, tita ko kang nakuha sa iya. Hunong prisuhan gini siya. Sa katigulang nila na bala. Mo na gani aksyonerik, dito pa sa iya 62. Retire ka na, di ba? Ay, sige. So, mo na aksyonerik ka, detalye sinakaroon kagiban pa, nga makuha mo sa nga patrol. Ibalik man na nato na. Ito sa patrol, una sa ito na sa aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Ann sa imo sa report live sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Ay ho, sa pagkatigulam natin, nagpataha ka na lang kang nagbago ka na tayo sa patasan mo. Di pa ba nakagin sila dakop sa drugs? Kaya madudla ka ti, abi dismiss kaso ya. Gihon talaga niya madismiss magyapon kaso ta. Yung gada ti makuan gini. Maduga ginis lolo sa silda. Raso na bala nga ginahapo ka, magamit kayo mo yung buligya ka sa buo. Ano mo yung utok sa tigulang. Sus! Puri sulay, puri gaba, puri puri hiwit. Sa pagkatigulang na bala, katahan sa mga apoy kag sa mga may legacy na lang mga bilin sa mga kilala pamilya. Yung mo na, halit gyapon. Panghalit. Balikan na lang si aksyonan na defensor sa ESD Dugang ang maksabalita sa balik niya sila pabalagan sa atong siling patutunan. Ang observation report ni aksyon na Andias ni Andy Defensor kinatulong sa inyo sa kalawansang DTX management sa iyong liver detox DTX 5 detoxifying compound. Bali mo na siya nagatino sang dugo kagatay naton. May mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis o kon cancer. Para sa healthy nga liver soul. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Again mga bidra sa kay Toto Rogelio Catalbas Jr. Nagapaurok-urok siya.
Ikaw gid lang, Eric Jr. palangga namon. Imo gid lang ang pagigugma namon, basi kung kisa malintan mo kami. Dumduma gid nga ikaw lang palangga namon. Love, Maninay, Kap, Mads Diaz. Salamat! Congratulations sa bago nga mga na-promote nga mga PNP personnel sa EB Magalona Police Station. Ang mga na-promote amo si Police Executive Master Sergeant Benji Silva, Police Master Sergeant Carmelino Chu, Police Master Sergeant Kunan Tampos, Police Master Sergeant Gerson Andales, kag Police Corporal Christopher Rato. Alin sa inyo kapamilya sa EB Magalona Police Station sa pagpanguna ng mapisa ninyo nga hepe. My good friend, Police Captain soon to be Major Alfredo Binuman Jr. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Mayong gabi dira kay Philip Laurente, sa kay SPO4 Edgar Marcelo Magbanwa. Sir, mayong gabi dira sa imo kag sa bilog mo nga pamilya. Watching from Iloilo, si Norma Calisterio Bunda. Engineer Arthur Normandy and family Santa Colinga, Paurok-Urok yun. Maman si Jojo Arturo Soliano Santander, Juárez kag Miraflores. Sa Sitio Cubay, Barangay Dapoy, Kabangkalan City, ang Panamyaw. Halin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores, Juárez. Kay Tu Flores, mayang gabi. Kay Police Major Mel Sarona. Sir, good evening. Singapore ara si Janie Osiser, Primo Ariel, King Ramel, Tutoy sang Hinigaran, Magbanwa Kumpa. Alin kay Tito Coryo. May gabi lang kuno kay Andy Pensora. Alin kay Roland Batiliano. Sa kay Mabel Istrubo, may gabi. Sydney, Australia. Monitor sa aton si Luisa Flores. Monitor kami diri upod na kon si Leo Ray Pinca sang Cheryl Mera. Multinational Paranaque. Alin kay Toto Edwin Hundana ang Panamya. Sa mga taga-barangay, Lagaranghala, Carlota, mayang gabi, tamyaw ka mo ni Marie Jo Carbajal. Kaya mo mga pagpaurok-urok. Good evening, Primo. Monitor lang. New driving, same hinuguran. Sami o same hinugaran Tamil Ariel King kag Batutoy sa Magbanwa pong compound rin kay Kuana kay Tito Coryo. Toto Dani Alcoriza mayang gabi da. Again sa kay Patrolman Lokman Drida, happy listening. Kay Inday Yuni Bilaong and family. Inday Yuni Ferrer Bilaong and family. Napaurok-urokin sila. Sa kay G. Intera Mayunila sang Manila gamonitor gid. Cady City, asawa ko, love kag mga kids. Kalin kay Ruben Ponce Tabliro. Sa kay Judy Villaros. Mayang gabi, Judy Villaros. Mayang gabi, manda kay Toto Rolly Villaros, classmate ko. Bea, tamya ko lang sa Sipalay. Pamilya Bea sa Sipalay. Kalin kay Jonathan Bea.
paurok-urok siya. Mary Ann Anyo Ramuran, check attendance lang. DRRM Kabangkalan, kamonitor ang mga kaberks ni Big Boy Aruz. Night patrolman ang ginapamatian. Edwin Handuna, Toto Edwin Hundana, kamonitor gisaton sa inigaran araman siya si Munhuan, kapaurok-urok man. Juani Mel, check attendance lang. Elizabeth Malaka Gamala, check attendance man. Kamuman si Annalyn Rivero, Apostol. Brillantes Family, Lenny Agustin, Sanglakasan, Bago City, Nulakon Dorian, Sampok Marang, Barangay, Mandalag. Alin kay, Jack Balaan, Pirador. Good name ba? Mr. and Mrs. Lonsky Didulo, Sang Pujaira, United Arab Emirates, Mayang Gabigid, sa Malabuyok, Cebu. Nagamonitor si Muti Bibi. Salamat gid sa inyo nilang pagpaurok-urok. Perlado Family, Silin Homes, Fortune Town, Bacolod City. From MB Sun Road, Yatsuka, Huandong, Shipyard, China. Salamat gid kay ako niya. Sa kay Jillian, mayang gabi. Heaven, sa kay Zamora. Gamonitor si Toto Philip Laurentio. Dara sa Barangay Minuyan, Banua Samor. Heaven, good evening. Ang iban, karon naman, check na naman report na gikan sa ato yung mga correspondent. Line number 3, naka-standby si Aksyon, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon, Roger Gutib. Line number 3 sa report. Jermaine Gabi, piskamin. Yes, aksyon rin kamayang gabi sa ito mga kaksyon. Baga ulan ko no subong litson kag kwanto, kag ning text ni Colonel Mabugat man. Yung ano? Dear birthday subong ni Eric Jr. Gaulan ko no litson. Grabe ba? Gaulan. Gabaha. Lipong kay. Hindi, way gaulan Ama ko gaulan litson ko no? Hindi gani gaulan. Gano man? Gabaha. Ulan na tiga, kuala ka tulo-tulo na ya. Ito ba mga masiligi nga bahati, kundi ga arak gidya? Ya, gaulan, kuno litson ka, gano'n na gold-digol, poker siya. Damo kita balaan si Kernel Mabugat, no? Gani, Gani ako gisa, makatext na gani, lingko ba operte gisa mo sir kasutil. Ano kayo nagdako, kaya ginabi sa sinda mo. Dari ni siya sa kwan, kagin ni siya kagin siya butong-butong blasang kalat balang ara sa ilong sa Carabao. Ante siya nag-upisa mo na nga balaan niya na, kag ma-relate niya na sa mga amosina nga mga sitwasyon. Si Colonel Calixto Mabugat. Kaginatami ako man ang mapisan, hepes ang kawayan ba, si Police Major Lowell Garinganao. Nga-monitor sa aton nga live streaming, tami ako tumanda ang... Si Police Major Lowell Garinganao sang Kawayan, PNP. May sugpon pa sa May sugpon si Colonel si Major Garinganao. Siya mayang gabi, wala kita ta. Nagasabay man si Colonel Lowell Garinganao sa mga punchline tay. Yes. Why kita ta? Why kita ta kasag? Inatamyaw ito managali ang migo ko sa si Palay man nga hipi. Sino nga na si Palay? Si Police Lieutenant Colonel Nisrato sa bando imo na iya. Ayo di purma. Hindi ko na siya. Ikaw na tamyaw niya. Ikaw na tamyaw siya. Hindi ko matamyaw siya. Ay,
ka pagkabubuon niya. Daw hindi ko matulon kag mabaton. Kung nagabalabag sa tutunlan ko. Ay, kung nahidlaw nga pilido Sabi ko, galing ko, masiling ka nga, masiling ka nga, pagtamyaw ko, masiling ka katupon takron. Ayo di purma. Hindi hindi na pagtamyawa. Doga, tindog isisingan ko magabati ko sa nga pingalan ng kapilido ya. Ay, verde. Mga... Birahi Beray tamyaw, ikaw lang tamyaw siya. Hindi ko niya. Ay, kinatamyaw ko nag-amon mapisan di nga IPO. Sino? Police Major Son to be Lieutenant Colonel Robert Mansuito Amo na yung mayo, ya. Wala. Ano mga mayo nga ngalan ko pinido? Tawagan niya ko ngayon na. Oo. Najer. Yan may gaubra, yung may ginapobra ko rin nga panday vlog, ginapobra ko rin sa stasyon, no? Aga pa rin siya. Ano ko na, sir? Hindi ko lang pa kaunon sa imo da. Kay si Mayo, gid. Libre na kaon niya. Pagka daw damo na. Ya, tika. Luga, kwansa, luga budget sa... Di ako damo na tatlo kadlaw na binga kaon. Oo. Ya, tiksam lang ko. Oo. Kay dublihon ko may siya. Dala ka ba sa pagkaos ng panday, ba? Yan. At ko, sir, wala problema. Oo. Ako mula ka, ginatatap, ginandisarya mga tao yung servisyo man mo. Gani. Kaya, kung ano ila, Jer, kung kansi man akong pata, pagustoy ila sila. Para nga makakaon sila mayo-mayo. Kag may puwersa man mong papamanday. Tingin na rin, kaon de. Ibo ka na, may kijirbal, ko uya. Matik na yun. Ko, ginapagustuhan na kumuha ni Major Mansuito. Dugay-dugay, yung isa niya. Nakatadaw ka, tuyo na, may tulog. Budlay na, basta kung saka, dugo mo blaw. Yun makuhan ka. Ego. Dapat ito karon, di ito kumasa si Mintor. Gusto namang tulog-tulog. Ay, isas delikado na. Toto Roy Beltran, kalamos, Cadiz, ga-monitor sa ito, no? Ga-monitor si Roy. Roy Beltran, sangkat. Nyati wala kita da, maski sa baw lang. Baw. Maglabay siya di. Roy Beltran, maglabay ka da. Hapit ka na ito sa kalanaan sa dalan, no? One time sakyang sabi ko, gani kon... Ano nilarize niya? Di pa sa tricycle. Tricycle. Oo, biyahe-biyahe siya diyo. Gajab-jab na sigli. Isa yung tabunan niya nawang yung blaw. Oo. Siguro kayo ito kung siya init panahon mo. Oo, gani man. Dapat hindi na magtabunan mga tricycle driver, hindi magtabot sila nawang kay... Hindi na magkilala si Ilap Zero. Gani. Damo ka na rin mudo sa una din ako withdraw din mga pensioner sa bangko, napasakay sa tricycle, tapos yung dapon. Nakulbaan ka masakay sa tricycle nga ang driver, hindi ka panabon. Sakay ko, masul dapon niya kung blaw. Dao ko na sa kwarta ko na 52 pesos, gid. Oo. Kung dapon niya ko, pliti ko, so... Manabunan pa sa. Manabunan pa sa, hindi kayo. Kaya mo na hindi kayo daw hindi maging mayo aksyoneri ka, no? Tuturoy magkagane, magbiyahe. Hindi ka magtabon sa imo nawong. Gani man. Tabon nawong daw, bad break kayo mo yan. Damuya man ta ba? 40.
Inulaan na ka naman, dula na ka naman kagwapo mo tayo. Correct. Sige. Okay. Report, Action Eric, sa aton silang kamadala ka report, nagapanahin pangayara sa ospital, aduatanan ka mga persona matapos nga na-aksidente sa ginasakyan nga single motorcycle. Ang ila single motorcycle, kompleto, gini mo. Kompleto sa wala bla. Wala headlight, wala signal light, wala tail light, tanan nga light. Tanan, wala? Why man, tanan nga light. Wala agad. Plus, pagid yang ate ang driver, inaway ko na nubiyaya. Tinaginom, tulo-tulo. Pag-inom, ate, nag-drive sang single motorcycle nga wala sang headlight, wala restro, open pipe pagid. Nagbunggo sa isa ka crosswind nga sport utility vehicle kung SUV. Gini ang single motorcycle at nibalda ng mga na single motorcycle ni mo gati daw disponiring mo ni bro ang duha ni pag sila lupad ginahin pakanto man sa ospital. Pagi sa pagpatigayin man sa tagbuli, ginahin siyang rescue. Ang biktima, kikilala nga mo sa day, Wenry Salarde. Wenry Salarde, 28 anyos sa edad. Kaga Asinda Ariglia, Barangay Cabao, sa siyudad sa Cadiz. Kaga bakrider mo si John Michael Ofkeria, 19 anyos sa edad. Residente man sa mga lugar. Pero sa report, mga alas 6 utak na kagabi, nang hindi sila nagabiyahe south to north direction. Amuman ang ining crosswind. Sundanay mo na sila. Gulpi lang naglagapak sa kabuluka ang pagpadalagan sa driver nga barangay Kagawad sa barangay Paraiso sining crosswind kaya panagihan niya man. Nga si Acer Lopez E. Mercado, 48 anyos sa edad. Medyo may inay kayo man po dyan man mataan niya sa jante nga gisugat magaling mas makulon. Ang yaya pong padalagan, ari siya sa tungkol kay slow moving vehicle siya. Para siya sa right lane kasi nga patutaway pong padalagan mo. Correct. Ini man niya, imo yung tricycle niya single motorcycle man imo way suga yung dadako sa crosswind. Duwayagin man makita na pagkakita yung luwas nga under the fluid sublicor. Emosyon pa siya kuno kayo kay man naginaway sila sa bigay kagwaya makita ang iyang siguro motorcycle nga nagapok na sa buli sining crosswind sa barangay Kagawad. Ate nagkalabalda gini kasi nagkabot di kadamo sang ila nga nagkalakakat ka panit sa butkon kag tiil rason palabot ang nawong nila gibagnos nila pati ka nakubukol sa nawalang bahin ining driver. Kasi kagabi silikok sa kay doktora ma-picture ko na niya sa ilalang picture niya hindi lang ko yung pagdala picture ay pagka-picture ko lapit niya pa matapi ang akong cellphone hindi siya gusto picturean. Hindi ka gusto picturean nga kanamin sa nawong mo labot nga daw tumuran balak sunerik nga inablang daw matabat na gagwa blang hulas bala sa tubig ngayaya gagwa ang hulas ng dugo. Tungkol kahit na pag-road gate sa karsada tungkol chinete mo na transfer sila sa Cadiz District Hospital. Agod matagaan sila kaygo nga pagbulong tiway man gid sang siling naton nabi nga sarabton gitong driver kay si Acer Lopez nga barangay Kagawad kay number 1 nagbunggo pa ang motor sa likod niya. Kadua ara siya sa right lane kay slow moving vehicle siya kati relax ang iya pagpadalagan iya kay man tiyo po niya pamilya ya. Pero ining duwaya gilang inasakyan nga single motorcycle nga rakal wala sang headlight. Pagid mga ilang asin tapan-tapan wala gibla sila nga masila nga may headlight lang wala nga siga hindi amo na. Wala gid ya wala headlight wala sang signal light.
tiganan nga tanan nga violation aragin. Karga gid. Plus pagin nga hubog Agoy. under the influence of liquor. Tapos gid. Ati nagdugang pagin ang brownout ya. Ayo. Kiman siya una, mayara ko nga kilala nga punamon sa isa ka Purokbla. Oo. Dili nga kagawad. Pabutangan na mo natin ni suga diyo. Kay kabudlay katama kayang sinda di ka kanal abi o. Oo, te. Nga lagyan namon gi kanalan di kadulom. Oo. Di butangan namon suga sang tatlong bilog. Sang uli nagreklamo naman kay muon kuno 5 dugangan duha kay kalagga kayo. Agoy. Sige, dugangan naman. Te. Dason si Mana. Ang gidala sa asawa ya sa barangay, resita na. Nga aman, saling niya kay nahulog ang akon banas kanal. Uy, ti kasanag mas nada. Ya hubog abe, ko ti bisan ano kasanag sang dalan. Kay dulom ang kabuhi sang nagalabay kay ti hubog. Correct. Ate, laban sa tipaslong yan at sunarek ka. Ate, amo na yung kasaysayan sang duwa. Ngara karon sa hospital. Ay, agoy. Te mo na, pila ta mga balita naton, way matugin hold si Acer Lopez kay ulang taon mo, ang iyan ni salakyan may damage to mo. Pero sinasaya ko, gidman, siling sir, harap malandakon nga number o gidman, siling mabulig man ko kati, anong tanakaroon ko. Anong tanakaroon ka muna, pero ti kulang taon mo, sila gidyan naghalis ko galingon nila, alitan pa lang iban. May mga tao, no? Ti mo ni kagawad, sila niya, okay mo na niya, ang ako, tos laki may damage, so pero madispunihan mo lang to. Bisa may bagras to ya, okay lang kiti madala lang to ya sa kuhan ko ni ano ko na inang ano to tawag yan to, retouch. Retouch lang ati. May mga kagawad kay Kinsinti man nabuot mo. Prong nawong to isang duwaya nga nagkalapag cross to kag ila mga panit nagkakasubod la ito retouch sa sunerek. Sus. Ang gwato ya subong guro pinitensya gito. Subong guro ngut-ngut na ni. Sus! Amo na ni subong ang lantaw na ton nga daw ang pagiho nila ni kada liso. Gasinggit aragoy. Pagyote ga siling Diyos ko. Way siya aragoy. Budlay kun amo naman pilas kay sus. Manghugot gani na kag magbusog abaw. Muna budlay pag ito sa tuhod to. Abaw, ara pagid. Kay na ya, kada tikang mo gagiho, tikadugay, gini mag-ayo aksunerek. Laban mo na nga dapat mag-along gid kag datawa ba risko mo ya, gabi ka mabiyahe. Pasado alas 6, sa kagabihon, mailang kon ari ka city proper, kay may mga street light palibot, mukha ka sa highway ya. Toad, no? Way na daya, kag dason, kung kisa, di pa ka matulog pang dance na sa mga nagandalagan man nga madasi ka padalaga, kay kisa lapaw mga pananawan, way kagidya sang bisan gabadlak lang ang reflectorize o kunano, kay way kagidya unod ang imo yung inasakyan. Munang masyado ka silinaton irresponsible actionary. Correct. Sa lugang naton nga balita, gin-file ng kaso sa dadakpan sa itong nabigan nga adlaw sa drug bypass operation sa kapulisan. May mga alas 6:50 antak na dinalikdan nga Huwebes ang gabi kasi gin-file ang kaso kapon. Tag ang pag-file sa kaso inquest ini matapos kasi gin-presentar man ang tatlo ka elongated sa SHEA nga sa na pamatudan nga Cebu pagi sa resulta sa crime lab. Batok sinisa kay Wendell Aguel Bermudez, residente sa Barangay Kadawan Proper, pero gipatigan ang bypass operation sa may crossing Martisan, Barangay Burgos. Pero sa kay Police Major Robert Mansuito sa counseling interview kag confirmation. Okay, Roger, ang gainan no, ang natabo nga bypass nato sang gabi, natigayon man nga gitinguan gid nga mahabol gid kay kabalo kita nga sa Sabado na buwas. So, although nga pwede pa man i-file siya buwas, pero gitinguan nato nga ma-file man gaina inquest proceedings gid. So na-file gid ya ang same no, ang section 5 sa ceiling kag ang section 11 sa position no, against sa aton suspect.
kag super ari ni siya subong kag na-resolve ang case niya kag iyang resolution gina sa atong prosecutor. So diri na siya sa custody naton. Muna payag ni Police Major Robert Mansueto pagpal sa kaso in court proceeding. Ini mga adlaw sa nere kay nagaling gawin na ma-check to follow up bala kay man gin pabutyag ni Police Major Robert Mansueto matapos siya gin-file man kaso matapos kay Marlon Bibuso Jr. Si alias Killer to bala gin-file to sa kaso sang rape sa City Prosecutor's Office kagin bato naman ni Fiscal Maderaso ang resolusyon na lagi nakulat, no? Ito yung kabahin sa pag-rape niya diri sa may barangay Magsaysay sa Trisha Anjos Kabata. Nagilapusan niya pa sa bato. So kaina, iningan lao, gin patigayon ang pagdala siya sa crime lab man, kagin kwa siya sa sample, sa ipailalom sa DNA test. Ini naman niya ang investigasyon, atong September 1, 2016 nga may Diyos ka bata nga gin-rape pan kagipatay na sa farman sa tunga sang kampo. So ginalan to abi diri nga base kon pagkatugma si wala kabalo pero sila ko kay Police Major Robert Mansueto kon accurate bala ina sila nga accurate ina siya. So kon magwa ang result kay may ato na tungod na basa yang result nga sa una anay gin padinay man sa kay nga amay kang amay to mong suspect. Pero wala magkatugma that is why nga ang iya kaso wala gid ma-resolve kung wala gid to ma-solbar sa itong mga timpo. Ini karon nila ako magkapulisan nga kon amo ini ang halimbawa kati senaryo malang sa paghimo sa krimen ang ilang tao nga daw amo gid. Ginunahan ini si Marlon Bibuso tungod man sa iya sini nga ginahimo. So kung magwa ang result sang DNA kag magtugma dito sa result sa nagligad at laban-laban na under kaso naman aksyonere ka nga iya sini nga paga ato bangon. Pero sa kay Police Major Robert Mansueto nga kapabilin sa gihapon nga sa Talisay PNP naging confirm man ni Police Major Jigger Imino sa atong pagpakigangot Rotex nga teatro pa rinto ang pagdala sa iya dire sa bahin sa National Secretary Secret Presenter kay Mayor Bading Escalante nga pabutyag si Mayor Suruman sa kay Police Major Robert Mansueto nga daw nunid naman pero gina-process naman ang paghatag sa reward sa itong informant nga naghatag sa informasyon leading to the arrest ng nadakpan ni si Marlon Bibuso. Tumataging ting na 250,000 pesos. Pero ang 200 na negosyo ni Rek, ang matag to sa informant kaya ang 50 daw sa nag-arrestar ni kasi ang 50 condition na to ni Mayor Bading Escalante nga kon madakpan nga buhi. Si kay ang nagdakop, gidakop nila nga buhi, di daw dito na niya kurang 50. Di na matupa sa kasi nung nga pulis? Ati kay daw may duhat to nga nagpalubong nga pulis nga pagbalik ni Marlon Bibuso. Di nga unit na tabot. Nakita siya, pagkakita sa iya, nagtawag sa Talisay PNP pero wala pa kabot ang tropa. Kaga ang tropa sa kapulisan man sila sa Cadiz nga teatro man to sa Talisay pero pull out sila sa area. Why pa nakabot iya ang ini si Marlon Bibuso nagwa na ni sa balay kag may bit-bit na nga bag kay daw ginaprepare na sa iya nga pakaisag ni saran niya. Kumana ganing nga bagay kasuhan man sa harboring of criminals mo para nga madudla man bala kasi kabalo sila nga mo na si Marlon Bibuso ay lagi report sa pulis. So ang matabo ti daw laban-laban dito sa arresting officer ang 50,000 amo na ang daw amo nang aton sila nga pagkaibalo kag sa processing karon ginaulat-ulat pa kon ara na kay kon ara na ate balita sa banak sa direct ni matabang ayo barato na. Sige. Sige, mo na nga tumadalo nga report, mga balita, mga informasyon si Police Colonel Calixto Mabugat. Nga pamatigin sa aton sila nga akong dinggo sila. Si Pegasus kag si Madam Tina Mabugat sang mang isig inasal sa reclamation ka monitor man sa aton. Wow! So, sir, ma'am. Kamula ba lumala? Ayo di purma. Ari mo, kwading nasal o? Kwading inasal. Ate, maka bakulod ko, maapit ko sa pangising na sala. Gani? Naglikat to tani nga Disimbre, maapit ko na kayo, may kakanta nga namin, kanta to Asin Blau.
Galing kayo nawaway ko kahapit. No? Apit-apit ka man pag may time. Oo, galing. Malapit-apit na pag may time. Kaya ito kayo, Roger, pag mo talbo, bla. Pag ito kahapit. Dapat di siya makabitbit lang tayo siya kalunglik na. Ara na yan. Ara na yung matik. Sige, si Rita Espeo for Lando Alvarez po, mati man sa aton, si Migo Ilang Prias, Migo Noray Magubat po, mati man. Adreo sa siyudad sa Cadiz, kapamati Migo Glenn Abier, kag Sobong man, si Mr. Josue Diaz. Kapadali Diaz, Mr. Jonathan Diaz, mayong gabi, kahit Toto Jol, inaibias ang ko, kasi amo na ng Chimpo, nga medyo i-massive, tani para nga daw namo-namo ngunod la. Amo ni man. Birahi. Sige. Tata George, sinimutan si Power Dream ka na kibig ko dahil na mag-Yolanda Macroya na malimtan ko pa ba? Pamati man sila sa ato na. Wala mga balita sa ato siya kapag doon sa mga balita mga informasyon para sa Action Night Patrol. Direktasyon at sekarisyon na sa balita o na sa Action. Resaksyon, Roger Gutim, nag-report sa Bacolod. Action! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kina Sir Roger Gotib. There you have it, live report. Sa siyudad San Cadiz, sa balita ni Aksyon na Roger Gotib, ginadulong sa inyo sa kaluluwan sang Santol Plausible Soap. May antibiotic nga pangdepensa sa mga germs, viruses, kag bacteria. Rikis punggo dalap up ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Sa affordable price, mabakal sa mga botika. Halin sa report ni Aksyon na Roger Gutib, balos ka report ni Aksyon Percival Binamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Reports! Line number 1, Aksyon Percival Binamor sa report first. May kabintis kami. Mayon na aksyon Eric nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Alas 10 ang aga Nobyembre 23, 2019 ang police station sa Pontevedra na conduct sa bypass operation sa pagpamuno ni Police Captain Daryl H. Digos, Chief of Police, kag ang alert team, kag ang Drug Enforcement Unit nag-conduct ang bypass operation sa Gomez Street, Barangay 1, Poblacion, Pontevedra, Negros Occidental. Ang persona dire Aksyon Eric nga ginkilala sa kay Nicole Vicente Yu Irias alias Michael, 23 anyos, soltero, pumuloyo sa Burgos Street, corner San Agustin, Barangay 2, La Carlota City. Dako pinaagi sa bypass operation ka nga nagbayular sa na Republic Act 9165 na-recover sa posisyon kag control sa suspect ang siyam tanan kaputos kang transparent plastic heat shield suspected shabu 500 pesos kamo ang bypass money, isa ka Oppo cellphone, isa ka lighter na color blue. Kag ang na-recover sa iya nga na may estimated ini nga nagakabugat sa chemistry result 9.9 gramos kag may estimated nga market value nga 10,000 ka pesos. Ang suspect detained sa custodial facility sa Pontevedra, Negros Occidental. Congrats gali sa aton nga bag-o nga promote nga mga PNP personnel sa La Carlota City Police Station, Police Chief Master Sergeant Limere Tanago, Police Chief Master Sergeant Narciso Cadinas, Police Staff Master Sergeant Edgar Lobaton, Police Staff Sergeant Alexander Medina, Police Staff Sergeant Rodel Carchumbol, kag Police Staff Sergeant Erwin Antonio. Congrats sa newly promoted La Carlota PNP personnel.
Ikan dire sa Central Negros para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Percival Villamor. Ang balita ni Action Percival Villamor ginadalo naman sa inyo sa Caravan sa Santon Plaza, Valawel. Ang Baranyos nga may antibiotic properties. Sa may katul-katul sa panit. Kahit dula ang katul-katul. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Magabi dira sa kay Maninoy Mai, kay Maninoy Chari Salvacion, amaman sa kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Kamonitor gisi Nonoy Manggubat sa Robilio Taxi. Taran nga miyembro sang OTTG, kung mamalipat may monthly meeting ang mubuas alas 9 ng aga, ang nagapaksyon ng presidente naton si Tutong Milyama. Ayos. Mata barangay Minuyan, Morsa, mayang gabi, baby ko sa Bana Escobedo, aling kay Manong Nestor Escobedo, sa kay Dana Bundak, mayang gabi gid, Dana Bundak, kay classmate Merly Dolido Magallanes, happy listening, check attendance lang si Toto Aldin Fiel, si classmate Rally Balbastro, kapaurok-urok man, maman si Trixie Chi Magbanwa, mayang gabi, kay Imelda Hamelo Banguanga. Mayang gabi man. Albert Anchado Kaluoy. Nelson Selbidirio Mangilan Jr. Sa kay Angel Ping Soperales Placido. Great ko lang pamilya Alonsabi, kag Montoya sa Banwa sa Morsha. Alin kay Riva Scarlett Yel Alonsabi. Sa kay Alex Ses Wing Wing Torre, family, happy listening. Nagabidira sa kay again SPO4 Edgar Marcelo Magbanwa, sa kay Mrs. Joyce Magbanwa. Joyce o kung Joyce Magbanwa. Ang Bacolod Eagle Club magpatigay sa medical mission sa Purok Araw, part of Barangay Estipania. Our major sponsor, Riverside Medical Center, Focus, Right Aid Insurance, Riverside Medical School, and the biggest transport provider, Inter the Philippines, Balya Car Transit Incorporated. Babaloy na ni Primuta, SPO4 Edgar Magbanwa or Marcelo Magbanwa. Paurok-urok man sa Action Patrol sa Smigol Bagins. Mayong gabi Smigol Bagins dira sa Villa Lourdes, Barangay Pahanukoy. Actually, ari kami diri sa headquarters ng OTTG sa Sarina ga Shat Ginagbayan. Diri ni Warlito Milyama. Teresita Orita Kahuraw mayong gabi, kag mayroon dira nga pag paurok-urok. Mr. Mrs. Elmo Retiracion and family. Siling ni Roy Beltran niya, way kuya ga panabon. Way kuya ga panabon, siling niya. Juan Roberto Nanita de Leosol Sr. Sa kay Big Boy Aruz, mayong gabi. Sa kay Hon Bernal. Sa kay Maynimo. Kay PO3 Frank Francisco and family, mga taga DRRM Kabangkalan, Big Boy Aros Nigli, no? Eli Guerrero, Marvin Villanueva Malapitan, Higonia. May gabigid, Vice President sang OTTG, May Fernandez Estilia, family dira sa Binalbagan, Tita Bibing Severino, may gabi. Mga pa urok-urok kid, no? Jeddah, Saudi Arabia, si Alberio Samson, Rowena Jopines Baquiano, atong kumario. Gapa orok-orok, isla pa pati sa Action Night Patrol program, no? Watching from Saudi Arabia, si Lynn Cantong, si Nang Astrid
Ililain Vargas Mendoza. Ng Astrida Mendoza, da may gabi ha. Kag sakay nung Polding Mendoza and family. Paurok-urok sila mamati sa Action Night Patrol. Salamat kita. No? Aring resulta ho, sang loto, una-unta 642 Jackpot price, wala sang may nakakuha sang jackpot price ang 642 no? 53.1 million pesos. Resulta 642, 3, 22, 5, 28, 23, 1. Again, 3, 22, 5, 28, 23, 1. Again, 3, 22, 5, 28, 23, 1. Resulta naman sa Lotto 655 jackpot price, wala sa may nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 26, 27, 34, 3, 14, 2. Again, 26, 27, 34, 3, 14, 2. Ayos. Nagabidra sa kay Jinson Epson, ha? From Singapore, si Angel Ping Soperales Placido. Ayos. Balik kita. Balik na ito report ni Action Andy Pensor pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Balik diri sa tabalagat bayang gabi dira kag may nga paporok-orok sa bata ko nga si Warlito Milyama. Shane Patrick Tolitz Milyama. Alin kay Warlito Milyama. Sakay Toto Ricky Tahom. Wow. Toto Ricky Tahom abi buwas kay ara ko sa mansion ko. Text mo ko ha. Pabatsyag ka ha. Toto Ricky Tahom. Nablos ni Papang Nixon Tahom. Guys lang ko na kay Toto JR Noble. Kay retired SPO2 Rex Noble and family. Kay Kap Bibing Noble da, mga kagawads ko nga mga upod. Kay kagawad Peter Maymay Noble. Kay Anthony Flores Tubos, mayang gabi. Welcome kay classmate Merly Dolido Magallanes. Balikada to sa nga Patrol 2. Balikada to sa nga Crosswind Patrol ang Defensor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyonan, balik report, please come back. Aksyon Eric Milason ang mag-amay kaga umagat matapos nagsilente sa motorsiklo matapos ni Aksyon Eric nagaan kasanay samtang nagapapuli yan sa syudad sa Talisay. Mga nagalapilasan dirigin kilala sa ilan ng Dai Federico Natuel amo niyang amay kag bata siningan si Michael 29 anyos amo naman ang nagadala ukon ang driver sa motorsiklo ang umagat nga gikilala man kay Felipe Bakiran 42 anyos nagangkon diri sa nga pila sa ilang tiil kinay lagu pagisabuya kag fracture ang kamot ang naangkon sining tatlo matapos nga suno kay Bakiran nga samtang nagapapuli ini sila sakay sa motorsiklo ginako sini nga ti antes so sila nagpapuli nakainom sila sa Bakaulubong nga ilimnon samtang nagapapuli inaligar nga nabungguan ini sila sa Gisaya kasalakyan apang hindi pa makonfirmar hindi man nila may baluan kung ano ang sahi sa salakyan ang nakabunggo sila aksyonerek kagkaron ining tatlo ginabulong diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Saban pa nato nga balita Action Eric, nagkumpiskar diri ang 330,000 pesos sa ginasuspensuan Cebu sa drug by bus operation sa Police Station 3 batok diri sa 62 anyos nga lolo Action Eric. Ginakabig pa ini nga high value target. Ang natabuan sinisang operation sa East Home 6 Barangay Mansilingan, Syudad Mansanga, Bacolod. Ining nadakpan ginkilala kay Wilfredo Diopita nga tubandok ini sa iyasang Purok Sigay, Barangay 2. Kapag temporaryo nga nag-estar sa lugar nga ginapat gayunan man sa operation sa Police Station 3. Siya ako na Diopita Action Eric ang tatuanay nadakpan man sa pareho siniya nga kaso meaning na preso man ini siya apang nagagwa matapos nga gin-dismiss ang iya nga kaso. So sa karon balik ini si Diopita sa custodial facility apang sa area na iyasang Police Station number 3. Kag mga tubang sa nga kasuman sa illegal nga pag-upot kag pagbaliga sa illegal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165. Tamo na mga balita nga di man sang patrol, una sa ulit una sa aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat, Mamang Aksyon ang Defensor. Uy, may gabi talaga paring Peter Cedric Aujiro, Iday Pam Comarita Cherry, at saka Mr. Homer Kahipo, and family, Gapa Urok-Urok man. Pagkarami para tsada na kata chimpok, walang alang na. Pagi sila ba ng Action Night Patrol Program, Sabado night, magatakop ini, temporaryo. Balik ini Lunes, same time, same station.
Ato sa 5 patrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi action na Roger Gutiv, action Percival Villamor, action Andy Pensor, of course action Albing Graba ato kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Loverboy action Marlon Hinavaya, technical partner sa studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, backup security guard Tulog Banwa, back to back kay security guard Campaner, upod kay IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog sa Lansang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Si Jonalyn Sevilla Pinida nagpapas pag-greetings. Sa alas ang station manager action natin Maala Magbanwa, production chief news director action Rex Peregrino Cantong, ang ilakad ang Kormana Action Night Patrol Program, Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Biliko Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night! Bye-bye! Good night. Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:59 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Wani pagyan niyo. Patagin ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga tao hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimbalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman! Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Bugtaw na kamo dira makakaksyon, dakpan ang balde, habon, kabo, kag maligo. Welcome sa ito programa sa buong aga Domingo. Amo na ginahambal na itong sa Domingo. Ganit mga kaaksyon, dapat ya aga ka pa magbugtaw ha. Kay man, mga kaaksyon na mga tao dira nga wala nagabugtaw sa nga aga, jutay sa mga obra ang matapos. Tuod ginaya, hindi ka pa makatilaw sang talaba ni Inday. Promise, ginaya mga kaaksyon eh. Ay pagbugtaw mo ba, alas 11 sang aga, ate, ubos na. Ubos na, napakyaw na ang talaba ni Inday. Again, sa liwat, welcome sa itong pagpalayag. Johnny Tango rides again. Makaupod si Red Salgado. Alas 5, tub-tub, alas 6 aga. Uy, may aga dira sa aton mga kaaksyon ang nagapangapina. Kag sa mga tao dira ang nagabaligya, especially sa aton mga market vendors. Nagabaligya sang malabas, matibsol, malaba, matigang amargoso. Grabe pagkakita ni Inday sang amargoso ni Tiyo. Yung mo, grabe, gadako, gabutlog, ibatayaw.
Por Diyos, por Santo. Grabe ang amarguso niya. Ang iban nga mga amarguso ya. Ka mga kuritot. Iban niya nga mga amarguso daw kulang sa bunyag. Pero ang ginabaligya ni Tiyoy nga amarguso, magluwas ka tig-aya, baw, kalaba-laba pa. Kagkadako pa siyang entrada sa ginauyata ni Tiyoy nga amarguso. Nyay! Again, mga ka-action, sa gusto mag-share sa ilang mga jokes sa atong programa, pwede ka mo makatext sa atong text hotline number 0938-225-5017. Pwede mo ka mo mag-PM sa atong Facebook account. I-search nyo gamit ang inyong mga Facebook account ang Aksyon Radio Bacolod. Paki-like and share ang aton yung mga live programs diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, subong adlaw November 24, 2019. Kadasig siyang adlaw mga ka-aksyon, ano? Dosang San-o lagi diya. Mayarat na lang kita sang 31 dias kag Christmas Day na. Mayarat naman kita sang 38 dias kag New Year's Day na. Ang iba na nagaplano na para sa ilang Christmas party, no? May makita ko gani kung kaysa magpauli kung nagka-practice sa higadalan. Abi ko kung gaano-ano sila, ga-practice gali sa ilang presentation sa ila maabot nga Christmas party. Di maayo man na, no? Ang iban dira yati, wala pa nakaabot ng 13th month, na cash advance na. Kaya pagtapak pa lang sa beer months siya, grabe itong iya pangulit to sa ilang sekretary. Maluoy ka, pa-cash advance mo siya, kuming tunga, be. Paglabot sa November, maluoy ka. Iatag na lang siya ako ng bilin sa kakon nga 13th month. Paglabot December, taga-storyanay na kung ano baklon sa 13th month, isaya, silent mode. Okay na, importante magkikatuan ng mga 13th month, especially nga emergency, di ba? Next year, bawi ka naman, hindi ka mag-cash advance sa mga 13th month. Oo, pangulam ko na lang sa mga lending. Ay, nako. Anyway, mga ka-aksyon, sa mga tao, dira nga ginatuyo pa sa subong, nagauyat man tuod sa isang katasa ka kape, pagalotaw ang pabinsaro na, kung kaisa gani, madalong pag napabinsar, Torko naman na. Medyo delayed ka na doon kaadlaw. Ariya, ang masilig naton nga mga pukaw sa inyo, nagakatulog nga mga balatyagon. Po dapat updan nyo ko Kalaw ay managuro nga. Nga ako lang makanta, Duwata. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Oh!